премьера! Театраль Солянка! Рая Фасыха Фландышник Маджанова нас сыер сауырға үйреті. Ләйсән Ғимаева кімнен бала күті? Илназ Бах Илдар Ахметовның әтісі. Ришат Фазли Ахметов білен Илвира Хаматова ир білен қатын, бүтін ауыл бірләшіп Илдар Ахметовны үйлендірі. Илінәр деп есімләңі Театраль Солянка. 13-14 май Қазан Филармония, 15 май Яршалы, Сарасадыкова есімдегі концертлар залы. 6+.